Naak Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa aningaasarpassuarnik naleqarnissaa naatsorsuutigineqaraluartoq avinnissaq akissaqartinneqarneqarpoq. 10 millioninnguit massakkut suunngingaaramik asuli oqaluttuaannaapput. Akilissuagut. Inuugujoq pingasunngornermi oktobarip tallimaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Meeqqalli atugaat pillugit sullissineq sammisaqarfeeqqaalaassavagut. Nunatsinni meeqqat pingasuugaangata ataaseq kommunimi inunnik isumaginninnermut sullissisunut suliakkiutigineqartarpoq. Isumaginninnermut naalakkersuisumit ippassaq saqqummiunneqarpoq. Meeqqanulli sullissisussat ikippallaarput suliallu amerlavallaat inuup ataatsip suliarisarlugit. Kommune Kujallermi sulianik suliarinnittut tallimaapput, sulianik suliarinnittup ataatsip suliassai 104-aallutik. Qeqqata Kommuniani sulianik suliarinnittut qulingiluaasut tamarmik immikkut suliaat 34 suliarisarpaat. Kommuneqarfik Sermersuumi sulianik suliarinnittut 26-upput tamarmillu immikkut suliassaat 85 tigumisariaqartarlugit. Qaasuitsup Kommuniani sulianik suliarinnittut 16-iusuni suliassanik suliarinnittut ataatsip suliassat 83 suliarisariaqartarlugit. Kisianni tassa takutippaa suli illit kommuni ilaanni annertoorujussuarmik qaffasittoq. Aammalu qularnartoq angummassinnaanissaa. Aamma taanna nakkutilliinitsinni uppernarsarnikuuarput kommuni ilaanni sullissineq naammaginanngitsorujussuarmik ingerlanneqartoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnerup iluani meeqqanut suliassaqaraluaqisoq meeqqanik ikiortilinnut imaluunniit ikiortarialinnut sullissisut kommuninut allanut sanilliullugit ikinnerpaajupput. Kommunimilu sulisussanik pissarsiniarneq ajornartorsiutaasoq Kommune Kujallermi isumaginninnermut ataatsimiititaliami siulittaasup nassuiaatigaa. Ilanngutassiarli aallartinnginnerani erseqqissaatigissavarput meeqqat ilanngutassiami assitaaritinneqartut takutinneqartunut sammisamut attuumassuteqanngimmata. Kommune Kujallermi meeqqat inunnik isumaginninnermut suliassanngortinneqarsimasut massakkut 520-ugaluartut suliassanik isumaginnittut massakkut tallimaannaapput. Ippallaarujorujussuarput. Sukkanerusumik angerlarsimaffiit avataanut assersuutigalugu inissippat sukkanerusumik angerlartitsinerup pissappata sulisut minnerpaamik marloriaataa pisariaqaraluarpoq. Kommune Kujallermilumi inunnik isumaginnittoqarfimmi meeqqanut inuusuttunullu suliassanik isumaginnittussanut atorfiit aqqaneq-marluusussaagaluartut sullissisut massakkut tallimaannaagallarput. Suliassat oqimaapallaarnerat sulisussat pissarsiariniartarnerisa ajornakusoorpallaarnerannut ilaatigut pissutaasorineqarpoq. Tassa suliassaqarpallaartut taanna qularitissaanngilaq, aamma kisianni akissaataat naleqqutinngippallaaqaat ullutsinni suliarititaasartumik sanilliutissagaat. Tamakkuinnaanngillalli. Kiserliornartorujussuarmik sulineq ingerlanneqartarpoq ullutsinni. Taava suleqatigisinnaasat piffinni ataatsimoornerullutik suliarisalertuugunik immaqa aamma socialrådgiverinut oqinnerilersinnaasagaluarpoq. Meeqqat inunnik isumaginnittoqarfimmut suliassanngortinneqartarnerat assigiinngitsorpassuarnik pissuteqarsinnaasarpoq. Tassa tamatigut paasineqartarpoq angajoqqaat ikiaroornartumik imaluunniit imigassamik atornerlugit suusut. Taavalu meeqqaminnut taamaalillutik sumiginnaariataarlutik imaluunniit sivisunerusumik sumiginnaasimallutik. Ajornerusumillu aamma pisoqarsinnaasarpoq. Soorunami aamma ajoraluartumik kanngutsaatiliorfigineqartut taavalu atornerlunneqartartut aamma kisitsisit aamma amerlavallaarput suli. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfiup iluani meeqqanut suliassanik suliallit 12-nngorsinnaasanersut massakkut misissuiffigineqarpoq. Ulluni makkunani isumaginnittoqarfimmi qulaajaani ingerlapparput. Suliat meeqqanut inuusuttunillu sullitaqartut qasseqqissaasariaqarnersut kisitsisit aamma pinikuuarput naliliivigisassat, kisianni tassa taanna ilumoortortaqarpoq taanna piviusumik sullissisut arfiniliinangajaapput. Nunatsinni inunnik isumaginninnermi siunnersortit ilinniarsimasut peqatigiiffianniit Sara Abelsen tamassa. Qujan. Uani Kommune Kujallermi Taama inissisimasut paasivarput, kisianni aamma nuna tamakkerlugu qanoq sulisut ikittuararsuusut paasinarpoq. Kisitsisit taakkua takutippaat sulisut suliassaqangaatsiartut. Sullissisunut tamanna qanoq kinguneqartarpa taamatut suliassaqarpallaarneq? Assigiinngitsorpassuartigut sunniuteqartarpoq soorunami pitsaanngitsumik. Suliassaqarpallaarneq amerlanerpaatigut sullissisumut ataatsimut artukkerneq, suliassanik pimoorussilluni ingerlatsitsisinnaanermut ajornakusoortitsineq. Tamakkiisumik isiginnilluni sulinissamut. Meeqqat inuusuttuaqqalluunniit pisariaqartitat aallaavigalugu sullissinissamut piffissaqarneq annikitsuararsuanngortarpoq. Taava soorunami aamma sullitanut taamaalilluni aamma sunniuteqartarluni. Annertuumik sunniuteqartarpoq. Akuutitsinissamik imaluunniit tusarniarneqarnissaq, akuutinneqarnissarlu suliamut piffissaqarfigineqarpiartanngilaq. Aamma naammaginanngilaq sullissisuulluni ilaasortatsinnut tamanna, ilaasortatsinnut tusartuartarparput, naammaginanngilaq. Tamanna anigorniarneqassappat qanoq iliortoqartariaqarpa taava? Piumassuseqarnissaq politikkikkut aalajangersaasartut tungaaninngaanniit, kommunit taavalu aamma soorunami Inatsisartut tungaaninngaanniit. Uani piumassuseqarnissaq sumut qanoq eqqarsaatigalugu? Tassa pitsanngorsaanissamut sulinermi atukkat pitsanngorsarnissaat, kisiannili aamma ersarissunik siunertalersornissaq, meeqqat inuusuttuaqqallu qanoq uku suliniarfigineqassasut. Sulinermili atukkat pitsaanerulerpata soorlu suliffimmi aaqqissuussilluarneq. Suliat amerlassutimikkut naammaginartut suliassarissallugit aalajangersimasumik amerlassusillugit. Taavalu aamma soorunami akissaatitigut pitsaanerusumik atugassat, atugassaqarnissaq. Taavalu aamma pingaartorujussuaq allaffimmi, allaffissornikkut aaqqissuulluagaaneq, aqutsisoqarluarneq, aamma taanna pingaarutilerujorujussuuvoq. Taava tassa peqatigiiffissinni imaluunniit tassami ilinniarsimasut peqatigiiffianniit tamakkua aaqqinniassallugit suliassaqangaatsiarpusi? Tassami peqatigiiffipput, peqatigiiffik mikisunnguuvoq, kattuffiunngilaq, aammali isumaqatiginninniartarnerit uagut nammineq piginngilagut. Kisianni AK suleqatigivarput. Tassani suliassaqangaatsiarpugut assigiinngitsunik aammalu inuit peqatigiiffitsinni suleqataasussat amigaatigivagut. Tassa taamatut oqaatigisariaqarpoq. Kommune Kujallermut Simon Simonsen, borgmesteriugallartoq maannakkut toqqaannartumik Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Simon Simonsen, ilaatigut uani ilanngutassiami oqaatigineqarpoq sulisut, suliaat qummut killilerneqarnissaat, ilaatigut eqqarsaatit ilagigaat. Tamanna piviusorsiortuua? Tassa maannamuugallartoq tamanna immaqa piviusorsiortutut taaneqarsinnaanngilaq. Tassami maannamut ilinniarsimasut taamatut isumaginninnermi sullissinerup iluani ikippallaarput aammalu immaqa qinnuteqarnissamut imaluunniit kommunimut sulilernissamut periarfissat immaqa kajiminnarnerusumik iliuuseqarsinnaaneq kommunini. Kommunit tikissallugit illoqarfiit avinngarisimanerusut aammalu kommunit avinngarisimanerusut tikissallugit arlaatigut pitsaanerusunik arlaatigut neqerooruteqarsinnaanissaq aamma pisariaqartinneqartoq oqaatigineqarsinnaavoq. Aamma tassani ilanngullugu taarusuppara Saarap uani oqaatigisaa ilumoorluinnarpoq taanna, suliassat takkukkaanni sulileraanni suliassiissutigineqartartut amerlavallaarujussuarnerat ilumoorpoq. Aamma taanna aaqqissuussiffigineqartariaqarpoq nutaamik. Tamannalu Aap, Simon, tamannami sullissisussammi taamatut suliassaannik killiliisoqanngippat sullissisussat suliassanik amerlaneruluttuinnartunik tigoqqaassapput aqussinnaajunnaarlugillu naggataatigut. Tamanna taamaattariaqarami? Taamaattariaqanngilaq, aamma isumaqatigilluinnaqqissaarpara uanga tassani Saara. Taamaammat oqaatigereerikkattut uani amerlanerusut sulilersinniarnissaat isumaginninnermi sullissisut amerlanerpaarpaat kommunini sulilersinnissaat taanna Namminersorlutik Oqartussat aammalu kommunit ataatsimut suleqatigilluinnarlutik anguniapallattariaqarpaat. Aamma isumaqarpunga suleqatigiinnissaq tassani annerpaarpaamik pingaarnerpaamillu pisariaqartinneqartoq. Aamma una ilaavoq pinngitsoornani sorpassuit ilaapput, illoqarfiit avinngarisimasut, kommunillu avinngarisimanerusut, tikissallugit ornissallugit kajuminnarnerulernissaat sulissutigineqartariaqarpoq. Tassa ataqatigiissaarput tamakkua tamarmik. Aamma uanga qularinngilara kommunit maannamut piumassuseqarput suleqataasallutik, aamma maannamut saaffiginnissutigineqartarpoq ilaatigut ilisimavara kommunini periarfissinneqarsinnaanissaq immikkut isumaqatigiissusiornissamut aqqutissiuusilluni. Kisianni aamma tassani soorunami mianersorfissaqarpoq tassa kommunit unammilertariaqanngillat, periarfissaginnerusut, tunniussaqarsinnaanerusut tassani aamma soorunami killilersimaarneqartariaqarmata. Siumut qutsavigallarpatsigissaara una inunnik sullissisut suliaasa qummut killilerneqarsinnaanissaat. Tamanna piviusorsiortuunerunngila? Piviusorsiortuuvoq killiliinissaq, amerlassusiliinissaq. Pissutigalugu taamaasilluni aamma suliaminik, tigumiaminik piffissaqarluarluni, meeqqat inuusuttuaqqallu pisariaqartitaat aallaavigalugit iliuusissamik pilersaarut malitsillugu sulisinnaassammat. Taavalu aamma piviusorsiortuuvoq pissutigalugu isumaqarama imaluunniit isumaqaratta Niisippimi peqatigiiffitsinni pingaartuusoq uagut ilinniarput aallaavigalugu suliassaqarfitsinni uteqqittariaqartugut. Tassami suliffinnut allanut akissaatigiffiunerusunut nutserarnikuupput ilaasortagut. Taamaalilluni aamma innuttaasunut sullissineq imatut ilernikuuvoq, naleqquttumik ilinniagallit isumaginninnerat tassani killeqarsinnaavoq. Qularnanngitsumik eqqartugassalerujussuusoq tamanna paasivarput Sara Abelsen inunnik isumaginnittunut ilinniarsimasut peqatigiiffianiit taavalu maannakkut Kommune Kujallermi borgmesteriugallartoq Simon Simonsen qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Sila pissutigalugu umiarsuarmut imaluunniit qulimiguulimmut ilaalluni angalanissaq ajornarsinnaavoq. Taamaattoqartilluguli kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit nutaat ingerlatsinermut isumannaatsumik patajaatsumillu annertusititsissapput attaveqatigiinnermut naalakkersuisoqarfik allappoq. Imaatigut angalasoqarsinnaatinnagu Disko Linep sullissinissaa naleqqussarlugu qulimiguulimmik timmisartuussisoqarsinnaavoq. Taamaalillunilu angalasussat tamarmik piffissaq eqqorlugu ornitaminut apuussinnaassallutik. Qaasuitsup Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortap Kristian Jeremiassenip isornartorsiuinera pillugu attaveqatigiinnermut naalakkersuisoqarfik akissuteqarluni allappoq. Jeg takker min gode ven. Issittumi suleqatigiinnermut ataatsimeersuarnerit annersaat Arctic Circle Assembly 2016 inunnik 2000-init ikinnerunngitsunit peqataaffigineqartussaq sisamanngorneq oktoberip arfernganni Islandimi illoqarfiit pingaarnersaanni Reykjavikimi Islandip præsidentianit Ólafur Ragnar Grímssonimit ammarneqassaaq. Issittumi nunat niuernikkut angallannikkut ilisimatusarnikkut kiisalu takornariaqarnikkut soqutigineqaleraluttuinnarput. Nunamilu pisuussuterpassuaqarpoq soorlu kuulti, uulia gassilu siunissami suleqatigiissutigisinnaasatsinnik ataatsimeersuarnermut aaqqissuussisoq Ólafur Ragnar Grímsson. Jeg er ikke klar over, hvor mange gange jeg vil tale dansk nu. Qaasuitsup Kommunia januaarip aallaqqaataani 2018-imi marlunngorlugu avinneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Taamaalilluni nunarput katillugu tallimanik kommuneqaleratarsinnaalluni. Qaasuitsup Kommunia marlunngorlugu avinneqassappat kommuni siullermi imaluunniit kommuni aappaani Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq Ilulissallu inissisimassapput. Kommunillu aappaani imaluunniit siullermi sorliussanerpoq Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, Aasiaat Kangaatsiarlu inissisimassallutik. Kommunillu avinneqarnissaa akikinnavianngilaq. Allaffissornermut politikkikkullu aqutsinermut minnerpaamik 9,4 millioner koruunit, 20,9 millioner koruunillu akornanni aningaasartuuteqarnerulernermik malitseqassaaq. Nalunaarusiami tamanna erserpoq. Tassa imaappoq innuttaasut tamarmik immikkut minnerpaamik 5.267 koruuninit 6.443 koruunillu akornanni kommuninut nutaanut akiliinerusalissapput, tassa akileraartartut. Uanilu akileraartartut innuttaasuniit ikinnerummata akiliutissat annertuneruleriaannaapput. Naak Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa aningaasarpassuarnik naleqartussaagaluartoq, naleqarnissaa naatsorsuutigineqaraluartoq Qaasuitsup Kommunia akissaqarnerarpoq. Taamani kommunit sisamanngorlugit avinneqarmata Qaasuitsup Kommunianut akikissimanngilaq. Ukiunut arlalippassuarnut akilersugassat ullormut ataatsimut akilersinneqarmata tamaasa. Taamaalillutik 100-200 millionit tungaanut kommuni akiliisariaqarnikuuvoq bankimi atorlugu. Naalli akisussimagaluartoq aveqqinnissamut akissaqarput. Tassa oqarpunga kommuni kattukkatta kommunerujussuanngoratta 200 millionit tungaanut akiligassat isumagaangat 10 millioninnguit massakkut suunngingaaramik asuli oqaluttuaannaapput. Akilissavagut sapinngilaat aamma torsaatissaanngilaq taama aningaasat ikitsigisut. Qularutissaanngilaq akilerneqassasoq, namminersorlutik oqartussat aamma peqataajumagut peqataassapput, peqataajumanngikkunik peqataassanngillat. Kommuni akilissavaa. Qaasuitsup Kommuniani ataatsimiititaliami siulittaasoq ilaasortaqatinilu tusarniaallutik angalasimapput. Qaasuitsup Kommunia avinneqassagaluarpat suut ajunngequtaassanersut suullu ajoqutaasinnaanersut annerusumik oqaatigisinnaasimanngilaat. Tassa tusarniaanermi ajunngequtit taajortaraluarpugut, kisianni ingerlaannavillugit tusarniaaffigisagut massakkut atukkaminnut sangusarput. Taamaalillutalu ajornartorsiutit annerpaamik sammivagut. Kommunit kattussuunneqarneranni innuttaasut tunulliunneqarnissaat KANUKOKA-miit ernumatigineqarsimavoq, tamannalu pinngitsoortikkumallugu innersuussuteqartarsimagaluarlutik. Innersuussutilli malinneqarsimanngillat. Taamani kommunit kattussuunneqartussanngormata innuttaasunik sullissinerup pitsanngorsarneqarnissaa siunertaagaluarpoq. Taamaattumillu KANUKOKA sakkussanik innersuussuteqarsimagaluarluni. Pingaarnerpaatipparput aaqqissuusseqqinnermi innuttaasunik sullissineq pitsanngorsarneqassasoq, taannalu anguniarneqassasoq. Taamaattumillu anguniarnerani sakkussat innersuussutiginikuuagut. Kommunit kattussuunneranni innuttaasut qanimut oqartussaaqataanerat sanngiillisinnaasoq annilaangatigisimavaat. Taamaattumillu innersuussutigalugu nunaqarfinni aqutsisut ilusiisa assingajaanik illoqarfinni kommuneqarfiunikuusuni ataatsimiititaliani siunnersuisartussanik kommunalbestyrelsimi pilersitsisoqarsinnaanera. Annilaangasutaalli piviusunngorsimasoq Qaasuitsup Kommuniani innuttaasup misigai. Kommunerujussuunerani maqaasisartakkami tassa ilagivaat soorlu qullersat qaninnerusut imaluunniit qinikkat. Ulluinnarni aqutsinermut tunngassutsilinni imaaliallaannaq attavigisinnaannginneri imaluunniit takusannginneri naapittannginneri innuttaasut. Taamaattumillu Qaasuitsup Kommuniata avinneqannginnerani nalilersuilluarnissaat siunnersuutigaa. Isumaqarpunga nalilersuinermi eqqarsaatigineqassasoq. Taamanikkut tunngavissatut tunniunneqartoq isumaliutissiissut suli innersuussuteqarsimanersoq. Taamanikkut innersuussuteqarnermi pingaartinneqarpoq kommuni kattutereerneranni taava akisussaalli assigiinngitsunut kommuninut taanna tunniussorneqassasoq. Taamaalilluni innuttaasunut sullissinissaminnut annertunerusumik pitsaanerusumillu nukissaqarnerulerniassammata. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa aqagu qulaarpaa aallakaatinneqarpat oqallisigineqassaaq. Qulaarpaa KNR TV-mi kalaallisut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qallunaatullu qulingiluanut aallakaatinneqassaaq. Kinami illoqarfiit pingaarnersaanni napasuliaq immikkuullarilluinnartoq napparneqarpoq. Illoqarfiup silaannaa mingutsinneqarsimaqaaq, allaallu minguk pujunnguuttarluni. Napasuliaq una silaannarmik saliisoq napparneqarpoq. 我很很喜欢，我就是觉得就是在 Nuannaralluinnaqqissaarpara, isumaqarpunga massuma sumiiffiup eqqissisimaarfigisinnaasatta pilersinneqarnera siunertagissaartoq. Kinami silaannaq mingutsinneqarsimangaarmat nunarsuarmi toqussutaanerpaasartutut WHO naapertorlugu inissisimavoq. Ilaatigut puakkut kræfteqalissutaasarluni. Napasuliap saliissutip arsaattarfiup angeqataata silaannaa ullormut salissinnaasaraa napasuliortup oqaatigaa. So the polluted air comes in from above, gets cleaned on the nano level. Silaannaq minguttoq qulaatigut isaasarpoq. Salinneqariarluni silaannaq minguitsoq ugguuna anillattarpoq avatangiisinullu siaruartarluni. Maani silaannaq illoqarfimmi silaannarmut sanilliutissagaanni 75 procentimik minguinneruvoq. Taamaalilluni Beijingimi eqqiluinnerpaat ilagilerpaat. Tassalu ullumikkut angumerisinnaasavut Qanorooq taakkuupput, aqagumut pisarneq malillugu nalunaaqutaq 12 tutsiuteqqissaagut, unnussiorluassamaarniarisi.